kayolah surang alun tentu denai maminta usatuan buruak sangko denai hanyo singgah sajo. Dek ado raso dun sanak sakampuang sapa mainan sama so dahulunya mangko tapi jak laman tuan usaha kayo tuan banggakan lama salai babudi maguno dalam nagari. Kayolah surang alun tentu denai meminta usah tuan buruak sangko denai hanya singgah sajo. Dek ado raso dun sanak sakampuang sapa mainan sama so dahulunya mangko